meie tänane kämpa siis. Polatoni alles. Kämpa nime vaatame natuks aja pärast, aga saime viimase lannavälise koha. Ja päris hea koht. Hinda veel ei tea. Sulle teeb, sul on küll päris mugav vist. Rebekka, sul on küll mugav või? Rebekka on roolis. Niimoodi käib. No tuli. Lassime rentida jalgrattaid, aga vesijalgrattaid. Aga öeldakse, et aike on tulemas ja praegu ei rendita. Juba tõuseb nii, et kohe vist läheb tormiks. Asjad juba lendavad ja Kaspar! Nii kui emme ei viitsi kooki teha, siis lapsed teevad ise. No mida te siis küpsetate? See on minu abikokk. Näita, mis on kirja. Abikokk. Võib jääka näita seda pakki. Kaarail või küpsised. Loe edasi, mis tuli teha. Õues on meil siis nüüd kuumalainele vahelduseks ka vihmasadu. Tee peal oleme natuke saanud, aga praegu tuleb täitsa korralikult ikka. Nii, me siis avastasime, et üks laps on kadunud. Vihma sajab. Aga me vist leidsime ta. Näidu tuleb meie poole. Pere tervitav seda. Meil aga. Unistused täituvad.
viimane hommik siis siin palatoni juures. Pühendame autot ja pangime vett. Ja siis teine serv, kus meie nüüd ei käinud, aga seal ees paistab katus, selle taga on see on nagu keskkoht ja meie olime sealt siis teises servas. Ja siin on siis pühendamine, veetaitmine ja rohke nagu telgiala. Vendimajad.